Di balik anak kucing yang disimpan dalam botol ini, tersimpan kisah yang memilukan. Saat baru berusia 5 hari, ia terserang pneumonia dan induknya menolak menyusuinya. Dokter hewan hanya bisa memberinya 1 suntikan antibiotik karena tubuhnya terlalu lemah, dan tampaknya tidak ada lagi yang bisa dilakukan. Namun, pemiliknya tak menyerah dan membawanya pulang. Ia memberinya oksigen setiap hari. Namun beberapa hari kemudian, kakinya yang kecil tak lagi mampu menopang tubuhnya. Jadi, pemiliknya membuat ruang oksigen dari botol plastik untuk menopang tubuhnya. Si kecil begitu menyukainya hingga tidur di dalamnya setiap hari. Ketika kondisinya mulai membaik, pemiliknya melepaskan selang oksigennya dan membuat penopang dada khusus. Setelah beberapa hari dirawat tanpa henti, akhirnya si kecil dapat melangkah untuk pertama kalinya dan menjadi lebih kuat dari sebelumnya. Kini, ia tak pernah meninggalkan pemiliknya yang telah menyelamatkannya. Subscribe, like, share agar kucing tetap semangat.